Catrin ydw i, a enw'r busnes ydy Catrin Morris Jones. Dwi'n Telynores ac yn canu a dysgu'r delyn. Rhedeg busnes ydy marchnata'r busnes. Achos da chi'n gor'o' marchnata chi'ch hun mewn ffordd, a dyna sy'n ni'n deud i'r her fwyaf. Be sy'n rhoi balchder i fi ydy bod fi wedi llwyddo i redeg busnes i ganu'r delyn am dros 20 mlynedd wan a wneud bywoliaeth allan ohono fo. Dwi'n gwneud be dwi'n mwynhau a dwi'n gwneud fel busnes, felly mae hynna'n dda. A pwy sa'ch chi dweud ydy'ch cynulleidfa chi? Bobl, mae'n siŵr dwi'n trio targedu efo'r busnes ydy bobl sy'n priodi neu bobl sy'n eisiau telyn mewn digwyddiadau. Dwi hefyd yn dysgu, felly pobl sy'n edrych yn wersi telyn yw plant neu yw hunan hefyd. Mae ochr arall y busnes dwi ddim yn marchnata felly, sef yr ochr chwarae mewn cerddoriaeth a felly. Mae Cymraeg yn bwysig iawn yn y busnes, mae'n wefan ni yn ddwyieithog, a rwan dwi'n byw yng Nghymru, dwi'n gallu cyfathrebu efo pobl unai yn y Gymraeg neu'r Saesneg. A mae hynna'n fantais fawr, swn i'n dweud.